Sari kaham haina hai ani viewers song te an friend song no ngai tini haina hai kaisa tongmalia ang sini Mr. Shop ni kaisa video no mani bela nai thokaban bai ang kaisa sa nok nok phungna nei wan chogui ti phai ka ngai tini video ngai ta tong nai reaction video mane bini video ang nahar ki sa reaction abo ang naharai kisa phungna nei wan chogui matu ka ngai nong nai bini musam sa bahai so na like let's go. Raja kami wo kakha thamchani boyar shikha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha thamchani boyar shikha Raja kami wo kakha thamchani boyar shikha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha tongor di tekis tongor di ngan rok bahing za khana chokana ni khakhayo full video nai mo chokha ang ding re chalo thangai nok nai di ang bini facebook page link nai ro bini full video nai te bono support khai di te bono follow khai di do ani je viewers ok bono support khai di ngai tang ma ke ang kiasa bini video no rok chadak tong hanai khakhayo te isa nai di ko Rangchari chak bagri mano ohano bagri maya Rangchari chak bagri mano ohano bagri maya Rangchari chak bagri mano ohano bagri maya Rangsang risa bagiri mano ohano bagri maya Nogara ingi tawi phainai no nok function na mai mania Nogara ingi tawi phainai no nok function na mai maya Phaidi ta khuksong phaide gerung sa unglai nani Phaidi bu khuksong phaidi motha sang lai nani Phaidi ta khuksong phaidi nasa sung umlai nani Phaidi bu khuksong phaidi gerang sa tong lai nani Raja kami wo kakha thamchani boyar shikha Raja kami wo kakha thamchani boyar shikha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam sok nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha Okay, rok to no kanal video mo sabo saiman Mr. Shop ni binima bai se pokoni khasta musta kanai chok dak sukang obo tongmalia rok khaina hai bi of video phuna mo chong khai bini ang link nei o link o thangai rok kono follow khai ni naji to kono support khai do amsama hambai